खुलुमगा salnai saltam romai video kongma nokha o jagao nokha je fataro tongnai fataro pori tongnai tripura ni je fataro phai pori tongnai rok Bubagra thani chuba mungman kha nei hambai video rokha nogo thanani ticket khaira jakha ba tai different type of help mangkha ang borong no koina mo chungo please mo haike chalak sawi mo haike tatal kok sawi borong thong tanai tamni bage hingkang kan rok joton saimana fatara boba he borok pori je fatara pori nei borok roni at least chikon sa family background fan tongo backup tong brok ni thani asuk rang kri khana je mas kaisa server khenya ni je flight ticket ba train ticket book khaino ko thanen kri khana de brok ni yako tongo bar haipeno jotono maganang man kha hangka nas nari hima hike jotono Bubagra no phone khailai salayano Bubagra chungoro mahike kachai tongka hayung tongka chungno mai khegra di hinai norok kisa wansokdi norok ni yagole nogo thana je rang krei kwbangma borok takphana fataro samung khai tongnai rok je beton mangkha nogo hori tongnai rok borok salo je jaga fatikni maisama jaga fatisa chai tongo tangai hingkangkai borok borok na help khainamo chungo je salo fatijaban masaya kwbangma borok fataro ongthong chin tripura ongthong mai phaise chanani bagoi sapung wansogoi salnai salta mai mase pointong tong hatabo o lockdown ngai borok muya phali jana phan borok phali janai lama bondo borok krei lama o lama kinara mugi ting phal chanai rok borok chanai borok hai borok no norok ni o ticket khaimani rang bai norok je o baji sawi rang namani o rang bai borok no chamung rimangla khamda borok no help khaimangla khamda man khamo norok hingka Bubagra rei tongo nas nadi hinai family background tongphano je nijini pocket ni rang no kha nijini ron dawoi chalak sai buino ba hike ticket khairoi omaike ticket khairoi thokogoi buini man thairong no shek ma hai tabuk phana kwbangma borok phaisa maima se bonjo tongo borok no charanan bagui wansokdi Bubagra nong no ticket khairiya hangka hangkai bo chamung bigra rong no phan bak khamo norok le fataro pori tongo nong ni pocket money se monthly 10,000 rupees minimum se phayo norok ambai 1 month sun survive khaimangla kamo haja lockdown nong man salbo sing khaba not even complete 1 month sing yako amsak baje nong family background rang kring thangka ba norok ni yago rang poisa kring thangka norok to student norok admission nang poriman se lakh lakh rang rei poribo je salo phungo ajiboi horni mai paitlang chanai rok tamong tongkhana wansokdi janai brok ni man thaino norok shek ma klaio Bubagra bo kuno rang rok buphango kachajak maiable buphango thaitongo maiable bo kosto khaina ajimani bo tiprasa na hamjanga bagoi bo chubaoi tong tiprasa hanai tini norok help sani jodi chubaya hangka norok hangamo Bubagra no chubadi hinai Bubagra ni thani help saman Bubagra chungno help chu khailiya hanai help khayaka nong na hamya hankamo norok kisabon wan songna ringa da buini man thaino shegi chai tong hengje et norok lasia da kisabano tegaisa videos nokha bari khoroksa Shillong ni phaimani Bubagra ticket khairo hanai to brini je angkok khnawi matongo bo well educated ngai and English medium rogon porina je English bai je kok brok plus English mix hai tongmani abro bini thani asuk pano family support kari khana da family thani asuk pan financially help khani ne ko kari khana da bo Shillong ni phanyani tangai bo aro ni oror phanyasa no Bubagra na help masan ka man directly chalak sawi thokogoi nai tongma haya diba bo raja bo jotojon khairok jak Bubagra jotonon khairok jak jotona hamjakma bai khairokma bai jotonon chubaoi tong but haipeno ma ke chalak sawi buini man thanyo chubaoi norok tam man no do ango siwo Bubagra ni help nangkha nang Shillong ni phai tongpro tripura o lockdown ni gari choli yang tong karon chiming chungno o jaga ni tupna bai ke hasubadi help rok sani mosang ticket khanya rang krei rokhani sanman mosang jaga morok norok kichaban lasilia da sanna purpano
do norok ni yago se mobile phone tongoi bubagra number tongoi norok bubagra no direct call khai sanka ba whatsapp te text khai sanka mobile kri borok borok tamung tong hana borok ni thani mobile tongo bubagra call khani bai kri bong thani message khani bai kri borok no khasap sari tong hana borok hai borok no so time chubana nangma blei bai ke buini man thani le norok shegi chana ba tak panang kabunga borok phunugiri mano tripura hastini fataro phai samung khani mumbai delhi hyderabad chennai bangalore kerala aro tongnai rok kengma borok rok bai wansokdi tongo bubagra je sung help sanmani rang chungno to bo sankang ke renai okok wansokdi tong chini je chungno renai hin tongma rang tebo chini sepana chugya rok no chubathang hanai mahe wansokdi tongnai tongo kabungma students bo tongo mahe ke wansokdi tongnai barang omahe student rong sanamo songo je family background kahama tongoi nijini pocket money monthly 10,000 phai nijini rang no save khai bubagran thani sanai nogo thangai chubai hambai hin sanai rok naro lachina nang omahe ke dophano buskango tlangai manglak buini man thaino shegi jawoi and tekesa kok sanamo songo tang miya kaisa video sanya hanyo ka nc go back ni nc Debbarma chini thaguni boyas nc no go back no bor go back sala da bor thanai bo tiprasa jingna blei and sabo nong no rights rakha je oma hai time oma hai pandemic time asika dol dum kuthum lai je jaga social distance maintain khai din sajamani corona virus on chaka bari hui tongma jorawo norok kuthumui nc go back on go back in saga norok nugya da bon sai shikang nc tam samung khai tongmani norok saimanya da tini suddenly nc no chaja kyang thangka wasuk 2-3 bosor ba 4 bosor samung khai pheka norok bin samung nugya da nc go back in sao norok kisa corona virus no kiriya hangkang ka ang sau thani gb hospital ni phatara 1 ghonta basai tongdi nuga no koijon kuthai ongkhor 1 ghonta wa kiri dia borong no wansokdi ni nok ni chrai rong no nini se nung se immunity power kabangai nyang baji oi thanga nin chrai rok tamong nai ni nok ni je boys gna rok tamong nai akok no kisa wansok lai suddenly phaiye chung dol ke thangka angka kebo chung no honi manglak bui manglak nc go back in sao norok ba directly tiprasa ni mung no so nosto khai tonga klai blei oma hikira dophano tise mane shala do ang tipra motha nei dom kiruwana sabo nong no rights reka ang tipra motha ano kebo kun khai manglak khnai bubagra basa oi je saga tipra motha ne ke yagri manglak tipra motha je mo jong tu sai tong de ne nong no ga sabo rights ru ni ro ga segai borok kotom thangma ango video je kok sai tungmani kangma borogan chajak yangman na karjak de hepen ang masa katini naimani belaina mokol gadalya hangga masau dopha bahike kuchugo kano chin dopha bahike naithokno obono kisa wansok lai dinro kaisa baite kaisa no chubana jorawo norok ma hike situation create thaike hangga tam boting no tini ONC go back ni khanamani khoroksa IPF tini borok chajak yangai tipra mothaniu bigra chugya borok nok saberi wana dogan sokseri wana ama haida create khanya ama hai situation de create khanya mo chungnarok wansokdi norok no future nongni charai rong no jodi kaham phorong kaham ga o future o tipra sa dofa kaham phajani ang te kok kabang sanam musung yawo yang ora no video no tona naina hambai khulumka